Jishu Khrista hi khipākhala ithumna kathei apong hi ngateisera. Ali makhamayābing eina tangda a hi thangmeilāka kajiya mayai. Kaja ali chang tamda, tamrada kharā mibing china ali ngahāna, kashina hi Caesar li awungali mamingayikhala da. Chieina ana ili chandi akha kharālu. Chandili khipāwui azak zangda leikhala? Caesar wui. Caesar li mikhangai chi Caesar milu, Varivarali mikhangai chi Varivarali milu da ana thangmeilāk eina ngahānkai. Chieina Jishu Khrista hi thangkhamei mina kaji hi ali makhamayābing eina tangda mayai. Jishu Khrista hiya mili kaphā ot sāmikhangai mina kaji hi mavareshibingnala mayā jina. A hi mili raimiya, kathai kachāmbingli sātmiya, atam akhali mi 500li ana phāuimiya, chiwui thili 4000lila phāuimili. Thikahailila ana ringsaka. Aja campus bing kachungkha zangda lei, Jishu Khrista hi khipāna da nathum theikhuilaga camp eina ungla. Maningakha hili rāda khalei campus li rāngarumda aja khorumda khalei nathumnala Jishu Khrista hi khipāna da phaningda leikhala? Malungkhavāt, malungvāt kathei Varivarana da khuida leila? Or maningakha nawui khayon phākhui katheiya Prohona da khuida leila? Or maningakha leishi kathei Jishu, pheomei kathei Jishu da khuida leila? Athang ithumwui Bible akhum pāda kahai chiwui khararchan athishurdava kakhalat hiya Jishu hi ithumwui Prohona da kahāngna ji. Ithumwui vang mang maningla okathui aphuk apakva saikorawui Prohona kaji hi Sabbath wui khararchan khani eina phongshokna. Sabbath wui Akhava chi Jishu ina. Sabbath li semkhami chi ina. Chithāhaokida i hiya Sabbath li ina chuimei reimei. Chimang maningla mi katonga Sabbath mayonda khalei nathum katongala iwuina. Nathum hi iwuina kaji hi khararchan chieina phongshokna. Mi kaikhana, nathum kaikhana aruiwui akhum hi eina lecture kachungla shāhairara, Bible study kachungla nganāhairara. Chieina hithāda phaningda leira, ila hithāda phaningsai. Kha ajawui lecture hi ina ngarān chieina, pā chieina, ila i khalattala, thāda ila mashungkhui china. Ina pākhare atam tharan chili ina kaphaningpava, Jishu Khrista hina Sabbath wui ain kaida lei da i khui china wo. Kajipava Sabbath thang chi mā chi mazoklaga kashai chi ana mayāhao. Sabbath thang chi shaikashu akhali ana raimihao. Chieinala inala khararchan hiwui kakhalatpava Jishu Khrista hi kaphā sākhavai vang Sabbath wui ainla kai da ila phaningsā china. Kha ina hi lecture hi prepare sāmān chieina chi maningmana kaji chi ina rātheikhui china. I khalatta rātheikhui maningmana, kha kathemabingwui kapā chi athumna kapikahai chi pālaga rātheikhui china. Jishu Khristana Sabbath wui ain makaimana kaji kathāda theida? Awui sākhangathabing china mā chi mazokda kashai atam tharan chili Phariseebingna chi mamashungmana. Chi Sabbath kakaina kaji, Sabbath li ot kasāna chi chi. Kaji pāng khani chili mā chi thāda mazok haomo chang. Hi ot kasāna kajina wo. Athumwui theikhuili. Kha ithumna Khalat Luiwui akhum 23, tuizā 5 chili pāyangakha, mazokpai da zangda leida. Nana luili vālakha, nawui khongnaiwui lui chili mā chi napāngli mazok shaipai. Chi zangda leida. Kha changkui khuilaga mahatpaimana kajina chi. Changkui singaikha changkui kharit hao. Chieina nana pāng chi singlaga thāda hathaiakha chi ot kasā thākahaina. Kha nawui pāngli mā chi thāda khuilaga thāda khamazok chiya Deuteronomy wui 23:25 lila khamayāna. Chili kakai maleimana. Kala Sabbath thang chi synagogue li ana sheikashi mi akhali raimi. Chila kakai malei jina. Jihudiwui eina athishurda Sabbath thang ot masāpaimana, kha kharai ot sāpai jina. Ithumwui khararchanwui mangā chang hili, Jishuna Peterwui anivali raimida. Sabbath thang. Yang, chila Sabbath thang raimina, khipāna complain masāmana. Khisāda Sabbath li raimikhala da. Kala chiwui ngalem chang chili, Jishuna Capernaum wui synagogue chili, khorumkhavai apam chili vālaga, rai kazanga mi akhali, ana dharmawui kathāna mi katonga mamngang chili, ana rai chi kasamshoka. Laga mi katongkhana matakhak haowa. Khipākhana Jishuli na khiwuivang eina Sabbath thang raimikhala da ali makhararmana chithang chi. Kakhalatpava, Sabbath li thang hiya kharai ot hiya sāpai. Chi kakai maleimana. Kala mā chi pāng khanili thāda mazokda kashai chi Sabbath wui kakai maningmana. Jishuna khararchan hi eina hāngda khaleipava, Sabbath wui Akhava chi i kho. Sabbath kasemapa chi ina. Chieina nathumna Sabbath wui ainli yangzat hailaga Sabbath semkhamipa chili matheithu, malaihao. Aphangli yangzatlaga angyungpa chiya matheithu. Angyung maleikha aphang maleipaila. Chieina Sabbath wui Akhava chi ina, ili yanglu, ili khorumlu. Sabbath wui Proho chi ina jina. Ili kashurabing china thākha, question akhapanava, thākha Sabbath hi kathāda mayonrakhala jila question akhana hi khararchan hili. Chieina Jishu Khristana kahāngpava Sabbath wui Akhava chi ina, ili shurda khaleibing china tharda okthuilu kajina. Kathāda tharda okthuira? Kaphā sāda. Jishuna kaphā ot kasā thāda okthuira. Sak, ithumwui Vareshi hi marākhali saka, marākhali pai. Kha Jishuli kashur hiya a thāda kasā kajina. Chieina Sabbath li tharda, or Sabbath maningla zimiksho pongda tharlu, hapta pongda tharlu, leilu, tharda lei okthuilu jihaokida kathāda tharda okthuira? Jishuna kasā thāda mili ngachonkhami, mili mikazā, mili ngalonkhami hi tharda okkathuina wo. Marākhali ishi church na katamnao longna ithumwui WhatsApp li kapo ngavai. Hospital hili mi kazāda khalei chili ashee darkar sāhaira. Nana chili ashee vāmida khalei hi na kathara holy life ringda khaleina wo. Jishu Khristana awui ashee hi ithumwui manglāwui vang chihomiya. Na iya ithumwui manglā hi mi khangatei vang machihomirar sālapai. Kha ithumwui ashee khami hi manglā khami kathāna wo. Old Testament li ashee hili manglā zangda leida. Chieina nana nawui manglā hi hospital li pida khalei, chotda khaleipa chili nana share vāsākha, Jishu Khrista thāda nana manglā mamisālala nawui manglā hi share sāda khaleina. Hi khamathā otna. Ithumna awui Bible wui ain ningkhami hi mayonda khalei hi Varivarāwui lukhamashan samphangkhavai khamayon maningmana, ithumna phap tāphalungra. Varivarāwui lukhamashan samphangkhavai ina ain hi mayonda lei jiakha mashong ngachei kahaina. Kha ithumna Bible li zangda khalei kakaso ain ningkhami hi khiwuivang mayonkhala jiakha Varivarāli ningkashi kachithei sāda khamayonna wo. Awui lukhamashan chi samphangkhavai khamayon maningmana. Kha awui lukhamashan chi samphangkahai thili nali ningshiya da khamayonna. Ithumna Varivarāwui lukhamashan hi ithumwui otsak eina masamphangpaimana kajipa hiya ithumna theida khaleina. Ithumwui Protestant bingwui Reformation haokaphok Martin Luther, ana Varivarāwui lukhamashan chi ot sālaga pheikhui khavai sāi. Ana kachungkha sāi. Ana seminary li pamda leilaga, Bible tamda leilaga, Varivarāwui leikashi pheikhui khavai da sikachāng atam tharan hili, phon kachon raita sārailaga, ngalei chili, ngalungkuiwui floor chili ana piwo, kamborla, bedsheet la, mahamla jang. Iwui phasā hili rekreklaga Varivarāwui lukhamashan i samphang khavai da ana sā jina. Da Germany, a hi Germany wui einana jang, Germany wui sikachāng hi pham katā si apam da. Floor li ithum Bangalore eina tangda floor li bedsheet katā mahamanga mapiramda lei. Martin Luther pana wo awui kasang chon raita sārailaga kasik kapham kathā floor chili a pida khalei da. Varivarāwui lukhamashan chi ini thākha samphangrala da. Chieina naolāk eina ana hi eina mashokmara. Varivarāwui lukhamashan hi lemmet na, gift na, khalem eina khamina da ana naoda phap rāthai. Ishnu ithumwui Tangkhulwui church kathāna akha. Ana hithāda ngasotnaoli khareli khararchan hāng akha khalei chi. A hi na i thāda kachungkha ithum thāda lairik tamlala ningsangda matam chichatna, Delhi li tamsai chi. Ava avāna chotlāk eina ngalāngphailaga ali paisa chiho. Kha awo thāda college kālala lairik kathukta matam. Atam sāngkhamei pawo thāda meishum pamzat, ngarikzat leikasāna. Thangkha hi shuti ung chieina, ngasotnaoli ramli shuti unglaga, ngasotnaoli meishum vālaga, shimli huilāk eina ungpi chi. Ungkapi atam tharan chili, awui bed chili mapiranglaga, ava avāwui bedroom chila next li leida khalei. Ava avāna ngarda khalei chi a shāi chi. Ava avāna sāda ngarda. Ava avā hi luili chotlāk eina vātsālaga ungkapi atam tharan chili chotna haokida yanglāk eina ngar. Ava eina avāna ngarda khalei chi ana thāda sākhanganao tui eina hāngda yang, mahonda khalei thai chi. Thāda chang mahonda ishi Tangkhulna khamahon chi. Thai chi, avāna mahon ka, ashi avana mahon ta. Chieina ali chithang chi realization akha rā china. Ishāva ishāvāna iwui vang sharanro hiyākha tā, hiyākha chotta, ngalāngphaida ili Delhi li tamkhavai chihoda lei paisa hi. Ina anili maningshi theimarala. Da a chithang chi rely sālaga, chithang eina lairik hi mathālāk eina tamlaga, aja hi church wui kathāna a hi sāda khaleina. Khareli a Varivarāli maningshi theila chang, ringphāphāda leida khalei chang. Ithumnala Varivarāwui ain ngākda khalei hi, Sabbath kasā ngākda khalei hi, Varivarāwui lukhamashan samphang khavaiwui vang maningmana, kha Varivarāna ithumli sheba sāmi kahai chi, ningshihaira kho kaji chithei sāda ithum kathara mirin hi kharingna wo, kaphā mirin hi chi kharingna. Jishu Khrista hi Prohona. Jishu Khrista hi Varivarāna. Ithum katonga chi mayāda leiakha, arui Prohowui khongpar hili ithum rāngarumsa. Jishuna awui sākhangathabingli, awui kashanli towel chi naihailaga athumwui phei pheomilaga sheba kasā thāda, Jishu chipa china aruila hili rālaga ithumli sheba sāmida leida khaleina. Awui khongpar hili ithumli sheba sāmikida mapamla nganingda ngaraida khaleina ithumli. Ava avā kaikhana nathum kaikhana theira, i theiya. Ithum phasāngarumakha shaiphāmeithui kaji chi ithumli mishaida. Sāmalim akhamang hamli zangakha ava avā mashaila naoli mishai. I yaronda leilakha ishāvāna chithāda kasā chi i mamalaimana. Ukhrulli ishāvā posting tāda chili pamsai. Chieina ana khai vāphālakha, khai hakmeithui kaji chi, luiwui eina vāphālakha, khai hakmeithui kaji chi, shaiphāmeithui kaji ili khami chi i mamalaimana. Athumna paisa save sālaga ithumwui vang da sacrifice kasā chang, nathumla phaningungda leira. Ava avāna shimshong nathumli kathāda sheba sāmida lei chi. Athumna chikat hailaga ithumwui vang da mikahai. Prohonala chikat kahaina, Jishunala. Luke wui Akhum 22, tuizā 16 chili Jishuna hānga. Prohowui phakazat hi kazing wungram rāranglakha da iya chili mazangluimara kaji. Na iya achula, akhamala khanao tangda zangra. Kha Jishu Khristava ithumli mizāhaokida, sheba sāhaokida, kazing wungram rāranglakha a mazangluimara da hāngda lei. Kayākha leikashi tui, kayākha kachikat, kayākha sacrifice kasā ningaikhala. Jishu Khrista hi Prohona, Varivarana da khamayā kasā sāda, arui ithum awui khongpar hili phazāngarumsa. Amen.